ХӀара пеш ю. Йина. Хьовса иза пешиг. Газ дӀаяьлча вай духур ду аьлла хетий шуна? Хьовсалаш, чу дика хьовсалаш, хьажал. Машен диск ду, ши диск хьовш, хӀан метте Ӏуьрг дина. И догаш чу дечиг чу туьллу, хӀокхуш ши Ӏайн мало яа-м хьалайоттар ю. Ах, когаш бийр бу шаьш баххара. Аршадаг бахам ду шуна арбазар. Так что шайна оьшучо заявка лур ю аш, 50% скидка йийр ю ша баккхо. Хьал гира шуна болх беш. Иштта хӀумаш ду тӀаьхьа, Дала беркате йойла. Газ ца хилар вайна дац лийр долуш, Дала мукъ лахь. Куьйгаш вайгахь мел ду, корта вайгахь мел бу, хьовсий шайн Делаш хьажа. Мел доккха хӀума ду хьажа. ХӀокхуза муха йина. Ах. ХӀокху хьажа, хӀун дагадеана ала хьайн Дела да, хьовсий хӀун дагадеана хӀокху. Итт дечиг чу тосур ю ша ба. Всё. Хьал вай ши кибеш тӀе айде, юре пеш хӀокху дискаш тӀе айна, йовха хӀара ю. Эчка дохьдийр ма ду юн цо. Иштта хӀумаш ду, давайте, гергарнахь. Шадерг шуна ма-гарра ду шуна. Подпишись на Инстаграм. Мы рады каждому подписчику. Самые свежие чеченские новинки тут. Баркалла шун. Я вижу, что там на нас добавляются. Адик йойла, берзлый.